Capitro sep de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducite de I. E. L. Kearney. Tio ci estas LIBRIVOXA voxa Cioi libri voxa estas publica vajai. Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LIBRIVOX.ORG vox.org. Son farite de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll Chapitro 7 TETRINCADO trincado ce frenesuloi Ien sub arbo antau la domo si vidis tablon, ce la tablo sidis TETRINCANTE trincante la mart leporo cae la chapelisto, ancau inter ili sidis gliro, ciu dormas profunde, la du aliae apogi surgi la cubutoin kai babiladis circa ogi a capo tre mal conforte por la gliro pensis alizio tamen charci dormas profunde gi credeble ne sentas la mal conforton quancam la tablo estis granda la jus prescribita trio amasicis en unu angulo ec vidinte Alizion, ili tui cris unu voce ne, ne pli da si locoi, ne pli. Nee pli. Ien celcai, diris alicio indignante, cae si digisin en granda apoxegio ce unu fino de la tablo. Prenu da vino, per mocca fabla vocio al parolisin la mart leporo. Alizio per vigla serch rigardo esploris la tutan tablon cae vidi surgi crom teagioi nenion. Mine vidas vinon, si diris. Nec mi, diris la marts leporo, dovi conductis negentile proponante gin, colere Alizio respondis ancal vi si dante ce ni sen invito, acre respondis la martle poro. Nenius si igis che la tablo appartenas al vi, diris Alizio, oni ja surmetis mangilaroin por multe pli oltri personoi. Vi trancigu la hararon, subite intermetis la chapelisto, de la comenzo li estis rigardeginta alizion cun evidentes si volemo, cae nun la unuan foion al parolisin. Ne, dezas critici la personagioin, tio ja estas tre mal gentila, alizio diris tion tre sever. La chapelisto tre large malfermis la oculoin audinte tion anstatao respondi li subite proponis la enigmon ye kio la corvo simila scribo bone oni comenzas proponi enigmoin iam nun ni amusijos pensis alizio kai si diris laute mi credas che mi successos mem solvition Ciu per solvi vi intensas diri che vi povos trovi la respondon? diris la mart leporo giuste tion respondi salizio tamen vi devas ciam di ricion vi intensas diris la mart leporo tion mi ciam faras alizio comensis vigle almenao per vocio pliduba mi ciam intensas cion mi diras ca ien la sama afero cune tutte ne sama contra diris la chapelisto lau tiu logico oni povus diri che samai estas mi vidas kion mi manjas ca mi manjas kion mi vidas lau tiu logico oni povus diri intermetis sia vice la mart leporo che samai estas mi shatas kion mi ricevas ca mi ricevas kion mi shatas La gliro certe ne vecigis, li certe dorm parolis ien li adiro lao tiu principio oni povus diri che samai estas mi spiras dum mi dormas ca mi dormas dum mi spiras por vi ili in facte estas samai diris la chapalisto sec vis kelc minuta silento cium alizio profitis por rememori al cioi factoi de si conatai, pri corvoi, cae scrigo tabloi. La chapelisto unue rompis la silenton, Alizio rimarchis en la lastae momentoi, che li prenes la horlogion el sia posho, cae mal tranquile observas cin, che fine li scuis cin, cae tenis apud la orelo. Tiam, tornantesin al Alizio, li demandis, Cium daton ni havas? Post iom da pripenso, Alizio respondis, lac varan maio. Seque ci eraras ie du tagoe, ciu mi ne diris al vi, che butero ne taugos por la radaro, dirante tion li turnis tre indignan rigardon sur la mart leporon. Nur la plei bon qualitan mi usis protestis la mart leporo. Ies, sed cune cun la butero, celcae paneroi ne preenigis, la alia riproce diris. Vine devis enigigin per la pan trancilo. La mart leporo prenis la horlogion, cae mal observis gin. Poste li trempis gin ensian tason, cae de nove observis tamen li ne povis el pensi ion pli dirindan o la antaua diro. Nur la plei bonan buteron mi usis. Alicios si rigardis la pos horlogion trans lia shultro. Ien tre curiosa horlogio, si ec cris, gia indicas la mona datoin, cae la horroin ne indicas. Pro cio gi ci devas, la chapalisto demandis Ciu via posh horlogio montras por vi la iaroin? Compreneble ne, Alizio tre flue respondis. Char se gi montrus la iaroin, gi devus indici dum tre longa tempo la saman ciferon. Cai giuste tiun facton vi povus constati pri la mia, diris la chapelisto. Alizio tutte confusigis la lasta diro de la chapelisto quancam ne mal bona esperantajo shinis al shi conducin nien si nur diris gentile mine comprenas la gliro re endormicis diris la chapelisto kai versi surgian nason iom da varmateo tio, la gliro malpaziense pazienze scuis la capon kai diris ne mal la oculoin ja compreneble juste tion mi mem intensis diri tu vi iam solvis la enigmon demandis la chapelisto de nove tornante sin al alizio ne mi fordonas la solvon diris alizio diru al mi la solvon Mi ne havas pri la solvu ecz la plei malclaran ideon, li respondis ne existas solvo diris la marx le poro alizio ec gemis enue mi opinias ci diris che vi devas pli bone usi la tempon ol mal spari gin proponante ne solvebla in enigmoin se vi conus la tempon ti el bone qui el mi diris la chapalisto vi usus gi pri parolante "'Lin!' "'Mi ne comprenas,' divis Alizio. Versaine me,' diris la Ciappellisto, balanzante la capon malestime. "'Mi couragius diri che ne niam vi ec parolis al tempo?' "'Eble ne,' Alizio respondis iom sin garde. "'Tamen, lernante la musicon, mi ciam devas tempati. "'Ha!' Ien la causo, diris la chapelisto. Li jane shatas tiun batadon. Se vi nur volus esti pli agrabla, li prescao cion farus pri la horlogioi lau viai preferoi. Exemple, cera naua metene, ciam vi devos comensi la lezionoin, vi nur devus murmuri alli li vian desiron cae ien la indiciloi tui montrus la unuan horon cae vi havus la tag manjon. Tio estus agrabla certege, diris Alicio, tamen profundiginte en pensoin si poste aldonis. Sed en tiu ocaso mi ja ne estus preta por la manjo, mi ne estus malsata. En la comenso eble ne, diris la Ciappellisto. Sed vi povus teni la horlojon ce la unua, gis vi parijus malsata. Ciu vi tiel mastrumas gin? Alizio demandis. La Ciappellisto malgioies vingis la capon. Tion nemi, li respondis, cer li cae mi malpatsis en la passinta marto jus antau ciam tiu frenesigis montrante per sia teculero alla martle poro, gi occasis ce la granda concerto cium organisis la cera damo. Mi devis canti Twinkl, twinkl, vespertetto, cia via afferetto. Vi credeble conas tiun canton? Mi certe audis ion similan, diris Alizio la daurigo diris la chapelisto estas yena tra la ervi shovas vin majeste kiel anasin twinkle twinkle en tiu momento la gliro skuisin ka komenci storm kanti twinkle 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 char la shine ji havis la intenson daurigi sen finotian twinkladon oni pincis al gi la oreloin por cessigi Nu, appena mi finis la unuan verson, diris la chapelisto, la cera damo exaltis ca laute criegis, li morticas la tempon, onis en capigulin! Ho, oh, la cruella sova giullino, e cris alizio. Cai de post iutago gis nun, la chapelisto mal gaie daurigis. La tempo cion rifusas al mi. Ciam constanze li nun donas al mi la sessan postagmese. Vere frappante ideo venis al alizio. Ien la causo, ciu pro prociu mi vidas sur la tablo tiom de te mangiloi? Prezise, respondis la chapalisto ecgemante. Ciam la te oro cae neniam ni havas intertempon tempon por visi la iloin. Dovi vi circa umovas vin, demandis Alizio. Precise, diris la chapalisto, lau el uso de la manciloi. Sed cio casas, Alizio cragis demandi, ciam vide nove revenas antau la unue usitae. Ni shangiu la parol temon, la martle poro interrompis ost sedante, citio en vicas min mi proponas che la fraulineto racontu al ni fabelon bedaurinde mi etne unu povas memori diris alizio la propono ia timigis shin do, do la gliro devas amba o cris un voce ve chi giu gliro ili pincis gin sur amba o relo e sam tempe la gliro mal rapide mal fermis la oculoin, cae diris per rauca mal forta vocio. Mi NEDORMIS. la vortoin cioin vi ambao diris, mi audis cioin, cioin senes cepte. Vi racontu al ni fabelon, diris la marts leporo, yes bon volu mi petas alizio diris petege ancao ne procrastu al donis la chapanisto char se vi procrastos vi ne pre, re endormigios antao ol fini la gliro tui comensis tre rapidante estis iam tri fratinetto e chio in oni nomis elnio lagno caitigno ili logis ce la hundo de tre profunda puto. Cion do ili mangis, diris Alizio, la damandoi prim mangiae cae trincae agioi, ciam havis por si specialan intereson. Post tu minuta considerado, la gliro respondis, ili nutris per melasso. Tion ja ili ne povus, Alizio protestis tre gentile, char ili faridjus malsanai. Cae pacte estis, diris la gliro, tre malsanai. Alitio penis imagi al si, cia speza estus la vivo, se si lojus en putfundo, cae nutrusin per melaso. Sed la peno estis tro confusiga, secpe si demandis, cial ili logis en la putfundo? Prenu pli dateo, diris alci la marte leporo con tre seriosa mieno. Gis nun mi havis nenium, respondis alitio offendite. Secve, mi ne povas preni pli. De nove, vi malpravas, intermetis la chapelisto. Cu vi ne devis diri che vi ne povus preni? malpli tre facile ia ja, estas preni pli ol neniom neniu petis vian opinion diris alicio indignante ho ho triumfe kris la chapalisto kiu nun rompas la regulon pri personajoi al tio alicio ne povis trovi taugan respondon sequve si servis alciteon si teon cae buter panon, cae poste tornis in de nove al la gliro, cae ripetis la demandon. Pro cio ili en la put fundo? Iam la duan foion, la gliro besonis du minutan consideradon. Fina li diris, la puto estis melasa puto. Ne eble! Ne existas tiajo Alizio commensis tre indigne, sed la chapelisto cae la mart le porro ambos sible admonisin per shhh, shhh, cae la gliro mem per offendita vocio minatsis sin dirante, se vi ne capablas con tutti gentile, vi devas mem fini la fabelon. Ho, volu daurigi mi petegas, Alizio ecris, mi ne ree interrompos vin. Eble existas unu? Vi credas che nur unu? La gliro indigne e cris, tamen li consentis taurigi. Do, tioi tri fratinetoi, ili ja lernis la desegnarton. Kion ili desegnis, diris Alizio, iam forgesinte sian promeson, citiun foion, ec ne unu momenton la gliro consideris. Melason, lason, li diris. Mi besones puran tason, interrompis la chapalisto. Ni ciui movu nin mal dextren, ie unu sid loco. Li movisin laula diro. Lin sequis la gliro, cae la martleporo translocigisin en la sedjon de la gliro. Alizio, netrevolonte, prenis la antauan locon de la martleporo. El laxanjoi, ja profitis nur la chapalisto, cae char la martleporo, jus antau la translocigio, renversis la lacto crucion en sian teleron, Alizio certe mal profitis char si ne volis re offendi la gliron, si comensis tre singarde. Mi ne comprenas, de quie ili desegnis la melason. Oni povas cerpi aquon el aquo puto, la chapelisto clarigis, do egal facile estas cerpi, tio estas desegni, melason el melaso puto, chune, vi mal clera bubineto. Alizio, pro lia mal gentilezzo, tuttene attentis a ciapaliston. Alla gliro, si diris. Sed ili ja vivis en la puto. Vivis en la puto? Certege! Sed vivis en sen la puto ya mal su se te segni la melasso nel gi? La gliro, dirante tion, tre longigis la vocaloin, cae iom cun ligis apartain vortoin lau la parol maniero de celcae angloi cioi eclernis la lingvon entre tre malmoderna epoco. Alicio tiel confusigis per tiu respondo, che, que, dum celca tempo, si lassis alla gliro sen interrompe daurigi la raconton. Ili lernis la arton de segni, diris la gliro, ostedante cae frotante la oculoin, chargiam refarigis dormema, cae de segnis ajoin, cius pezain, cion comensigiantan per la litero mo. Cial per mo, diris Alizio. Cial ne per mo, diris la marz le Alizio silentigis. La gliro, iam ferminte la oculoin, ec dormetis, sed pro la fortai pincioi de la chapalisto, gi revecigis, cun subite ec crieto, cae daurigis. Comen sigantan per mo, exemple, mus captiloin memoron multetson chu iam vi vidis designajon qui representas multetson Alitio, tre confusite respondis nu se effective mi devas respondi ti un demandon mi ne pensas se vi ne pensas vi ne raitas paroli diris la chapalisto tiun lastan mal gentilajon alizio ne povis toleri. Si levis sin cae cun tre offendita mieno marcis for de la tablo. La gliro tui endormigis, cae nec la chapelisto, nec la mart leporo attentis sian foriron. Quancam quelc foie si rigardis malantauen en la espero che ili revocos sin la lastan foion ciam si vidis ilin, ambau stari super la gliro, clopodante per cioi fortoi prem en la te crucion. Neniam mi volos revisiti ilin, diris Alizio. Neniam en la tutta vivo mi ce estis pli tedan, pli enu igan te trincadon olce ili. Dume, si iris tra la arbaro zorge electante la pied Post iom da marchado, si rimarcis unu arbon, quiu havas pordeton deton en la trunco, conducantan internen. Ien tre curiosa arbo, pensis si, tamen hodiau cio estas curiosa, credeble estus bona afero en iri, cae en iris. De novo si trovisin en la longa halo apud la vitra tableto. Nu, ci tiun foion miclopodos pli lerte, si diris al si. Preninte la oran schlossileton, si unue mal schlossis la pordon, cio conducas en la giardenon. Tiam, si mordetis la fungo pezzon, cion si ancora habis en la pocio. Gis si estis tridec centimetroin alta, cae fine post tiom da mal trovisin en la belega giardeno inter la hel colorai florbedoi cae charmai fontanoi. Fino de capitro sep. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater en Londono, pritio.